Út í heim. Forseti Grikklands boðaði forsætisráðherra landsins og leiðtoga stjórnarandstöðunar til fundar við sig nú undir kvöld til að freista þess að ná samkomulagi þeirra á milli myndun samsteypustjórnar. Mikil óvissa ríkir hvernig málin þróast í Grikklandi næstu daga en ljóst er að Papandreou á ekki langt eftir í embætti forsætisráðherra. Hann vill þó fyrst ná samkomulagi myndun samsteypustjórnar og vonast til að það takist á fundinum með Antoni Samaras leiðtoga nýja lýðræðisflokksins í kvöld. Haft var eftir ónefndum ráðherra í dag að forsætisráðherrann ætlaði að segja af sér leið og það var í höfn, hugsanlega í kvöld eða á morgun. Samaras hefur lagt höfuð áherslu á að Papandreou fari frá þegar í stað og endur tók það í dag. He's obstructing any solution. And if he does not resign, he does not allow the constitution to operate properly. So if he does resign, then things will go as they have to. Forystumenn smærri flokka í Grikklandi eru afar óánægðir með framgöngu stóru flokkana tveggja, stjórnarflokksins PASOK og nýja lýðræðisflokksins og valdatafl þeirra að undanförnu. Well, in a time where Greece is facing existentialist challenges, I think that both parties operate only on their own individual interests and do not care about the implications of their actions to the interests of the society.